Ауэ мис а зи фӏэщ мыхъухэм нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэ ящӏхэм ящыщщ мис нобэ нетӏэ къыхэдгъэщар. Мыр щыӏакъым, мыр диӏакъым, мыбы дытетакъым. Нэхъыжьхэм ар яцӏыхуу щытакъым, ящӏэу щытакъым жыхуиӏэр. Нэхъыбэ дыдэуи абыкӏэ нэхъ ерыщу къыхэщыр Нэхъыжьу, тхьэмадэ хуэдэу, пашэу цӏыхум яӏэхэра, ахэра япэ дыдэ ар къыхэзыгъэщыр. Мыкӏэ диӏара, щыӏара дызыхуейр жаӏэурэ, мис ар мис апхуэдэу екӏуэкӏым, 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 зэтрихьэм, ар зэтрихьэурэ, ар цӏыхум Мо гъащӏэ зызыужьым демыкӏуфурэ, абы къыкӏэрыхурэ, гъащӏэр здынэсамрэ а хабзэ щыӏэмрэ зыдемыкӏужу, зыдемыкъужу щыхъуам и дей къэхъур сыт? Къэхъур зэуэ зыри дыхуейкъым, фи хабзи, фи нэгъуэщӏи жаӏэу хыфӏадзэну, нэгъуэщӏ гуэр къащтэну мис апхуэдэу мэхъу. Абы щытмэ, зэманым екӏужкъым, зэманым декӏукъым. Дэ ди зэманым цӏыху урохьэлӏэ, жиӏэт. Къэбубыдрэ быубэрэжьами, нэмэз пхуимыщӏынущ. Ауэ къэбубыдрэ быубэрэжьами, нэщӏ иӏыгъыр къимыгъэнэну, хэмышхэну, жеӏэрикӏ. Нэгъуэщӏу щытмэ, нэщӏыр хабзэ хуэхъуауэ, абы хуэдэ щымыӏэ и гугъэу, мис апхуэдэу тетси, абы пхутекӏыну. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, нэхъапэр сыт? Нэмэзра? Цӏыхубзым, хъыджэбз цӏыкӏум мыхъумыщӏэ гуэр къыӏэщӏэщӏамэ, и щӏыхь теухуауэ, ар ягъэву, ар нэхъ яӏэт, ар нэхъ къыхагъэщ. Ауэ цӏыхухъум ауэдэ гуэр ищӏауэ щытмэ, ар ауэдэу ӏуэхушхуэ къипхын хуэмейуэ, Ауэдэуи абы зимыуфӏеижауэ, зимыуцӏыпӏыжауэ мис ауэдэу нэхъ къащохъу цӏыхухэм. Ара? Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр зы хабзэ гуэр зэтеуващи ара? أهلا بضيوف قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب جاءوا للحفل على شوق فاجزهم الجنة يا باري. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد تفسير درس الصافات сурэм дыхэт абы ипэ къиту Диныр зыгъэпцӏахэм, Аллаху Тэхьэлам гъусэ хуэзыщӏахэм, мис ахэм я кӏэух хъунур, ахэм я псэукӏэ хъунур жерикӏи, ахэр къыхигъэща и Тхьэ лъапӏэм абы дытепсэлъыхьа. Зэрыфщӏэжщи, ӏэззэкъум жыг жытӏэрикӏи абы дытепсэлъыхьа тӏэкӏу кӏыхьлӏыхьу. ӏэззэкъумыр ар я шхыныгъуэу щытыну, абы псывэр трафыхьыжу, абы ефэ, абы ар яшха иужькӏэ модрей ирафыжу, мис ауэдэу, ауэдэ, мис ауэдэ зэхэтыкӏэ, ауэдэ псэукӏэ яӏэнущ жерикӏи. Мис ар къыхэща, дауикӏ ар абы ипэкӏэ къэкӏуами иригъапщэу жэнэт ӏыхьлы хъунухэм я псэукӏэ дахэм мор иригъапщэу абы иужькӏэ цӏыхур зригъэгупсысыжын щхьэкӏэ дэтхэнэра нэхъыфӏри, дэтхэнэра нэхъ дахэри жиӏэу. Иужьым ар иухыу абы кӏэух гуэр хуищӏыжу мис мы аятыр къокӏуэ, Иннэхум ӏэлфэу абаӏэхум даллин, фэхум аля атарихим юхрагӏун, жиӏэр. Мис ар къызыхэкӏар абыхэм я адэшхуэхэм, сэ сщӏэрэ езыхэр къызытехъукӏыжахэм, нэхъыжьхэм, ахэр зыгуэрым тету ирихьэлӏэри, Гъуэщауэ, щыуауэ мис ауэдэу ирихьэлӏахэр зыгуэрым тетуи, абы щхьа къэмынэу абыхэм я лъэужьым ирахужьам хуэдэу, зыгуэрым кърихужьам хуэдэу я лъэужьым ирикӏуахэр, абыхэм едэӏуахэщ жерикӏи. Мис ауэдэу зыхуещӏыж аятыр. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис ауэдэ кӏэух ӏей цӏыхум иӏэ щӏэхъунур, щӏэхъуным и щхьэусыгъуэ нэхъ ин дыдэхэм щыщу Аллаху Тэхьэла къыхигъэщым мис ауэдэу цӏыхум зыгуэрым зыгуэр ищӏази, зэрищӏам щхьэкӏэ сощӏэ, сощӏэ жиӏэу. Щӏищӏари, къызыхихари имыщӏэу, зытещӏыхьари имыщӏэу, мис апхуэдэу и нэр уфӏыцӏауэ ӏуэхум щыбгъэдыхьэм и дей, мис ар егъэлеяуэ зэрышынагъуэр. Мис апхуэдэу мыгупсысэу, емыплъу, емыгупсысу, цӏыху губзыгъэм имыщӏэн зэрищӏам щхьэкӏэ, ауэдэ дыдэу абы пэкӏуэу Аллаху Тэхьэлам Къемэт махуэм и дей езыхэм зыри къемыупщӏу, мис мыуэдэ шхын ӏей, мыкӏэ а псыхэкӏым я нэхъ ӏейри езыхэми къыхуагъэфэщэжынущ жаӏэ. Е бегъымбарым жиӏащ, е тхылъ лъапӏэм къыщыкӏуащ, е цӏыху губзыгъэхэм жаӏащ, е акъылкӏэ угупсысэми мыращ мы зэрыщытыр жаӏэу, ахэм зыми хуэмейуэ мис апхуэдэу щытащ. Дэ къэкӏуащ, щыӏащ, апхуэдэу япэм екӏуэкӏащи, нэгъуэщӏ зыри дыхуейкъым, абы дырокъу, ар тхурокъу жаӏэу мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ зэраӏар. Иннэхум алфэу абаӏэхум даллин, я нэхъыжьхэр, я адэхэр, я адэжьхэр гъуащэу, мис апхуэдэу ирихьэлӏа, жи ахэр. Яни гъуэщэныгъэм тетхэщ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, езыхэми къагурыӏуэрт абы зыгуэр зэрыхэлъыр. Тӏэкӏунитӏэ я акъылыр ягъэлэжьамэ, адэкӏи кӏуэтэфынут, ауэ хуейхэтэкъым. А щыӏэр, а щыӏэм дырокъу, а щыӏэр тэмэм, мыбыхьэ нэгъуэщӏ гуэр къыхэтлъхьэн хуей жаӏэу, мис апхуэдэ гупсысэкӏэ яӏэт. Иджы мис ар ӏуэху цӏыкӏуу зэрыщымытым къыхэкӏкӏэ, Къурӏэным зы аяткъым, аятитӏым, аятищым, Куэд дей, щӏыпӏэ куэд и дей къыщыхегъэщ мис а блэкӏам, хабзэ щыӏам, нэхъыжьхэм къытхуагъэнам жиӏэу зыкӏи щӏэгъэпщауэ щымыту, зыгуэрми кӏуэцӏрыгъэкӏауэ щымыту, а зэрыщыӏа къудейм щхьэкӏэ абы тетым и ӏуэхур зэрышынагъуэр. Зыгуэр жраӏэу щытмэ, дэ ди нэхъыжьхэр мобы тета, а нэхъыжь тетахэм къытхуагъэнам дырокъу, ар тхурокъу. Абы дытетмэ, дыгъуэщэнкъым, дыщыуэнкъым. Жаӏэу мис ар куэду къокӏуэр. Мыкӏи Аллаху Тэхьэлам абыхэм жэуап яхуищӏу Къыхэщхьэр сыт жыпӏэу щытмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ, а фэ жыхуэфӏэ фи адэ, фи нэхъыжь япэ ищахэм, иджыпсту мис мы бегъымбарым къихьар, мы диныр, къагурыӏуэу, ар къалъэӏэсауэ щымыту, я акъылри абы хунэсу щымыту, мыбы зы фӏы гуэр, мыбы зы дахэ гуэр къыфхуихьамэ, щэ, жиӏэу. Абы хьэ фемыгупсысрэ? Сэ сщӏэрэ Аллаху Тэхьэлам дей ухуэзышэ а гъуэгум, ар зэпкъызыхын фиӏам, иджы фиӏэ хъуа, абы хьэ фемыгупсысрэ? Е фи адэ, фи нэхъыжь япэ ищахэм нэхърэ нэхъыфӏыж гуэр мыбы къыфхуихьауэ щыщытмэ, а нэхъыфӏыр къэфщтэн щхьэ хуэмейрэ? Хьэуэ, дыхуейкъым. Атӏэ, фэхум аля атарихим юхьурагьун, зыгуэрым ирихужьам хуэдэу а япэм щыӏахэм я лъэужьым тетщ. Юхьурагьун жиӏэмэ, зыгуэрым ирихужьа жиӏэура, езыхужьари жиӏэкъым. Ауэ уегупсысмэ, гурыӏуэгъуэ, сыт цӏыхур езыхужьэр, зыри имылъагъужу мис апхуэдэу, сэ мыра сызыхуейр жиӏэу кӏуэцӏрихуну? Хэт езыхужьэр? А? Пагэныгъэм. Иджыри сыт? Шейтӏаным, акъылыншагъэм. Нтӏэ, куэд пхужыӏэну, куэд пхужыӏэну, мис апхуэдэу, мис а нэхъыжь хуэдэу езыхэм къащхьэщыт, зэдаӏуэ, пщӏэ зыхуащӏ, мис ахэми мыбы фыхуейкъым, мыдрейра фызыхуейр жаӏэу щытмэ, я нэр яуфӏыцӏу едаӏуэу дапщэ щыӏэ. Цӏыху зырыз. Нэхъ и акъылыр игъэлэжьэну хуэмейуэ зыгуэр мор щӏэ, мыбы кӏуэ жиӏэу зэрыжиӏа къудейм щхьэкӏэ а ищӏэнур тэмэмми тэмэмми зэхимыгъэкӏыу зыщӏу дапщэ щыӏэ. Ауэ ар куэд щыхъуам и дей, мис апхуэдэу щытхэр. Куэд щыхъуам и дей цӏыхум я акъылыр мылэжьэжыххэу мэхъу. Щытмэ, муэдизым щащӏэкӏэ, муэдизыр абы щытеткӏэ, абы зыгуэр хэлъщ, ара хъунщ нэхъ пэжыр, жиӏэу мис апхуэдэу мэхъу. Адэкӏэ къакӏуэ аятыр япэм абыхэм итахэм я нэхъыбэр гъуащэу щыуэу щытахэщ. Щыуэу щытахэщ, абы ипкъ иткӏи бегъымбархэр, ахэр зыгъэгузэвэн, зыгъэшынэн, зыгъэгупсысэн яхуэдгъэкӏуа, мис апхуэдэу апхуэдэхэр зыхуэдгъэкӏуахэм. я кӏэух хъуам еплъ, жери икӏи. Мыбдежым дей япэрауэ езыхэм закъыхуигъазэурэ а зи фӏэщ мыхъухэм. Фэ фи япи мис ауэдэу зи натӏэ хъуахэр щыӏэщ. Етӏуанэрауэ, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам апхуэдизу мыбыхэм уремыгъэгупсысэ, уи гуми апхуэдизу йумыгъэжалӏэ. Мыхэр япэ ищаӏым ауэдэ ӏуэхум теухуауэ, мыбыхэм япэ ита мис ауэдэу гупсысэ, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зиӏэ къыжриӏэ хуэдэура, алейхи сэлату уэсселам. Я нэхъыбэр гъуащэу щытащ, я нэхъыбэр гъуащэу щытащ. А нетӏэ зэрыжытӏауэ, а нэхъыбэр, куэдыр зыгуэрым щытетым дей, абы цӏыху зи акъыл мылажьэхэр е акъылкӏэ хуэмыхухэр абы къегъапцӏэ, дауикӏи, абы щегъауэ. Ауэ Аллаху Тэхьэлам жиӏэр нэхъыбэ пэтрэ куэд пэтрэ щыуахэщ, щыуахэщ. Аращи, бжыгъэм куэд емылъытауэ ара пэжымрэ пцӏымрэ теухуауэ. Пэжыр езыр-езыру пэжщ, пцӏыри езыр-езыру пцӏыщ. Абы тетым я бжыгъэм тещӏыхьакъым пэжыр, пцӏыми тетым и бжыгъэм тещӏыхьакъым пцӏыр. Ауэ цӏыху цӏыхум ауэдизыр хузэгъэзахуэкъым. Нэхъыбэр мыбы щытеткӏэ, куэдыр мыбы щытеткӏэ, мыр пэжуращ жиӏэну. Нэхъ мащӏэр мыдрейм щытеткӏэ, мыр пцӏыщ жиӏэну. Мис абы щегъауэ куэдыр. Ауэ Аллаху Тэхьэлам сыт жиӏэр? Къул ла ястэуил хъэбису уэт-тӏэйиб. Фӏеймрэ дахэмрэ, фӏеймрэ къабзэмрэ зэи зэхуэдэ хъунукъым. Уэлэу а'джэбэкэ кэсрэтул хъэбис. А фӏейм и куэдагъэр сыт хуэдизу умыгъэщӏэгъуами, ар уигу иримыхьами, жерикӏи. Мис абы ипкъ иткӏэ абы ипи хэзгъэщат а дяпэ ита нэхъыжь жызыӏэу а бгъэдыхьэкӏэм теухуауэ гупсысэ абы тӏэкӏу дытепсэлъыхьын жысӏэри. Аращи, абы теухуауэ псалъэ зытӏу. Езыр и пэм къыщӏэддзэнзи, Аллаху Тэхьэлэ цӏыхухэр мис ауэдэу япэ дыдэ Адэм алейхи сэлам зытетам текӏыу, тещхьэрыукӏыу щилъагъум и де, гу къащылъитэм и дей къахуегъакӏуэ, Лӏыкӏуэ къегъакӏуэ, бегъымбар къегъакӏуэ. Мис ауэдэрэ зым адрейр къыкӏэлъыкӏуэрэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам и дей къэсыхукӏэ мис ауэдэу къэкӏуахэ. Абыхэм иужькӏэ зымикӏи дэ бегъымбар къытхуэкӏуаӏым е къыдгурызгъэӏуэн щыӏаӏым жамыӏэн папщӏэщ. Мис ауэдэу къэкӏуа иужькӏэ бегъымбарыр, бегъымбарыгъэр цӏыхум къалъэӏэса иужькӏэ цӏыхухэм гупитӏ зэращӏыкӏ. Зым я фӏэщ мэхъу, зым я фӏэщ хъукъым. Ар гурыӏуэгъуэ. Ауэ мис а зи фӏэщ мыхъухэм нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэ ящӏхэм ящыщщ мис нобэ нетӏэ зи къыхэдгъэщар. Мыр щыӏаӏым, мыр диӏаӏым, мыбы дытетаӏым. Нэхъыжьхэм ар яцӏыхуу щытаӏым, ящӏэу щытаӏым жыхуиӏэр. Нэхъыбэ дыдэуи абыкӏэ нэхъ ерыщу къыхэщыр нэхъыжьу, тхьэмадэ хуэдэу, пашэу цӏыхум яӏэхэра, ахэра япэ дыдэ ар къыхэзыгъэщыр, мыр дэ диӏаӏым, къыздипхар дэнэ? Мы къэпхьар зиӏысыр сыт жызыӏэр ахэра? Ар Къурӏэнми къыхощ. А нэхъ щыкӏахэм, нэхъ гъэфӏахэм жаӏэ ар жерикӏи. Сыт абы и щхьэусыгъуэр а нэхъыжьхэм, тхьэмадэхэм, зыщы пашэхэм? Архэр нэхъ я псэлъафэ, мыдрейхэр мыхъуу. Ахэр нэхъ къыхэщрэ? Мэгузавэхэ-тӏэ я зытрагъэувар зэтекъутэнкӏэ, цӏыхухэр къедаӏуэхэр яфӏэкӏуэдынкӏэ. Езым я щхьэ ӏуэху зэрахуэра нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, нэгъуэщӏ ӏуэху. Я щхьэ ӏуэху теухуауэ япэ дыдэ дыхуейкъым дэ ди ӏуэхур зытеува. Къытхуомылъхьэ зыгуэр. Жаӏэ. Ар ар ара? Ди ӏуэхур зытеува, ди ӏуэхур зытет жаӏэр езым къазэрыгурыӏуэмкӏэ, сэ сщӏэрэ, зэхэтыкӏэ гуэр яӏэ мэхъу цӏыхухэм. Я псэукӏэ зыгуэрурэ дагъэкӏ. Мис ар а я псэукӏэ хъуар, мис абы нэхъыфӏ щымыӏуэ къащыхъуу, абы зыри хэплъхьэ мыхъуну, абы зыгуэр халъхьэу щытмэ нэхъ ӏей хъуну, мис ауэдэу егупсысу мэхъу. Аращи, а щыӏам дытевгъэт, а щыӏар тхъуэж хъунукъым, тхъуэжу щытмэ, тщыуэнущ жаӏэу, мис ауэдэу гупсысу цӏыхухэр мэхъу. Ауэ а щыӏар зэрыщыӏа къудейм хуэдэу ди нэхъыжьхэм ящӏэу щытаси, абы дытетынущ жаӏэу а зымкӏэ къызэтеувыӏэкъым ар, атӏэ а щыӏар дин, дин сурэтым ирагъэувэ. Диным хуэдэу узехьэн хуейуэ утекӏ мыхъуну, пхъуэж мыхъуну, мис апхуэдэу къащыхъуу мэхъу. Къащыхъуу щӏэхъур аргуэру а дин пэжыр утыкум илъми ара, абы къыхуезыджэ, абы хуезыгъаджэ утыкум илъкъыми, ахэр зытетыр дин мэхъу, ахэр зытетыр дин мэхъу. Къапщтэмэ, япэ ища псорикӏи щыщэрэ, жьыуэ щыт псори ӏейуэ къапщтэ хъунукъым. Ауэдэ щыӏэ. Фӏы защӏэуи зыхэлъуи жыпӏэ хъуну, атӏэ фӏыкӏи ӏейкӏи зыхэлъщ. Ауэ мыхъунури ӏейрикӏи абыхэм ятеухуауэ мыхъухэнур абы зыкӏи уеӏэб мыхъуну, абы зыри хэплъхьэ мыхъуну мис апхуэдэ гупсысэ уиӏэнура. Адэкӏэ. Мис апхуэдэу цӏыхухэм я зэхэтыкӏэр, я псэукӏэр зыгуэру зэтрахуа иужькӏэ зыри хуэмеижу мэхъу жытӏа. Мис а Къурӏэным къызэрыщыкӏуар нэхъыбэ нэхъыфӏ, нэхъыфӏ къыфхуахьамэ щэ къыщыжиӏэм и дей, дыхуейкъым, ди фӏэщ хъунукъым ар зэрыжаӏэр. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, мор зэрыщыӏа къудейм, мор япэ зэрища къудейм нэхъапэ ар къызэрытлъэӏэсар, ара дэ дызыхуейр, уэ уи дэлили, уи тегъэщӏапӏи, уи лъабжьи зыри дыхуейкъым жаӏэурэ. Аращи, ауэдэ бгъэдыхьэкӏэмрэ ӏуэхум лъабжьэ иӏэу, акъыл бгъэдэлъу бгъэдыхьэнымрэ зыри зыхуамыӏуэхуу ара. Жьыуэ щытмэ къэтщтэну, щӏэуэ щытмэ къэтщтэну. Ауэдэу къапщтэу щытмэ, жьыра, япэ ищара къэтщтэнур жаӏэу щытмэ, япэ дыдэ хэт ищар? Ищар мес Адэм алейхьэссэлам дей къыкӏуэцӏрыкӏи бегъымбархьэра япэ ищар, япэ дыдэ къэзыхьар икӏи нтӏэ абы тещӏыхьауэ щытмэ, а жьыгъэ къудейрауэ щытмэ, абыхэм нэхъыжь зыри щыӏэкъым. Абыхэм нэхъыжь зыри щыӏэкъым. Ар ара? Мыкӏэ пэж, мыпэж теухуауи тӏэкӏу иджыпсту жысӏэхэр хьэлъэ. Ара? Ауэ хьэлъэми сэбэп хъуну ара Алыхьым жиӏэу щытмэ. Пэж, мыпэж теухуауэ езыхэм зэхэтыкӏэ гуэр, псэукӏэ гуэр яӏэ хъуа, мис апхуэдэу цӏыхухэм икӏи пэжыр псори нэгъэсауэ къагурыӏуауэ къащохъуж абыхэм, нэгъуэщӏ пэж щымыӏэу, нэгъуэщӏ пэж щымыӏэу къащохъуж. Мис апхуэдэу мывэм хуэдэу жауэ мис апхуэдэу мэхъу. Ауэ гъащӏэм зиужьын папщӏэ, зыгуэр зихъуэжын папщӏэ, цӏыхум сэ къызгурымыӏуэ гуэр е сэ къызгурыӏуэм нэхърэ нэхъыбэ къызгурыӏуэ гуэр, е сэ си акъылыр зыхунэсам нэхърэ нэхъыбэм, нэхъ дахэм хунэсауэ зыгуэр щыӏэнкӏэ хъунущ, жиӏэу мис апхуэдэу гупсысэу щыхъуам и дейра зыгуэр щыхъур и гъащӏэр. Ауэдэу щымыту щытмэ, Мывэм хуэдэу жауэ щытыну, ауэ жауэ щытым и мызакъуэу къехуэхыу, къикӏуэтыжу, къыкӏэрыхуу гъащӏэм щытыну. Нэгъуэщӏу, мис а хабзэра, бзыпхъэра, япэм щыӏара жиӏэу мис апхуэдэ гупсысэ зиӏэ, абыхэм я зэхэтыкӏэр нэхъыбэу зэрыщытыр, Щызэхуэсам дей, зэгъусэ щыхъуахэм и дей, ӏэнэм щыпэрысым и дей, сэ сщӏэрэ зыгуэр ӏуэху гуэр щыдахым и дей, мис абдей дахэу зыкъэбгъэлъэгъуэн, дахэу упсэлъэфын, ара ӏуэхур зытещӏыхьар. Ауэ абдей уикӏрэ мокӏэ уи унэм укӏуэжмэ, уэрамым удыхьэжмэ, зыри щыӏэжкъым, а я зэхэтыкӏэм щыщу, а дахагъэм щыщу зыри ядэплъагъужкъым. Мис ар сыт къызыхэкӏыр? Ар къызыхэкӏыр, мис а ауэ сытымикӏи хабзэ гуэрым, щыӏа гуэрым. дытетын жыхуиӏэм мис ауэдэ зэхэтыкӏэм ухуегъакӏуэ. Ауэ диным япэ дыдэу къищтэр лъабжьэу цӏыхум и гура, и псэра, и закъуэ хъуа иужькӏэ зэрыщытынура. Уи закъуэу укъэнэжа иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам укъелъагъу, къыбдещӏэри дауэдэу узэрыщытыр жиӏэу япэ дыдэ абы трегъапсэ диным. Мыдкӏэ диӏара, щыӏара дызыхуейр жаӏэурэ, мис ар мис ауэдэу екӏуэкӏым, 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 зэтрихьэм, ар зэтрихьэурэ, ар цӏыхум мо гъащӏэ зызыужьым демыкӏуфурэ, абы къыкӏэрыхурэ, гъащӏэр зыдынэсамрэ а хабзэ щыӏэмрэ зыдемыкӏужу, зыдемыкъужу щыхъуам и дей къэхъур сыт? Къэхъур Зэуэ зыри дыхуейкъым, фи хабзи, фи нэгъуэщӏи жаӏэу хыфӏадзэну, нэгъуэщӏ гуэр къащтэну мис ауэдэу мэхъу. Абы щытмэ, зэманым екӏужкъым, зэманым декӏукъым. Мис ара, мис ахэр хэлъси, нэхъ шынагъуэ дыдэу бегъымбархэм, бегъымбархэр зыпэщӏэтар, бегъымбархэм яужькӏэ абы, абы я пӏэ итыну щӏэныгъэлӏ къэкӏуахэр, диным и ӏуэхур зыгъэкӏуэтэну иужь итхэм сыт щыгъуикӏи нэхъ шынагъуэ дыдэу, нэхъ гугъу дыдэу зрихьэлӏэр мис ауэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ цӏыхухэращ, мис ауэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ цӏыхухэрэ. Ар ауэдизу зытеувэ, мис а хабзэ зыгуэр хъуныр, узэсэр сэгъей жыхуиӏэр, мис ар цӏыхухэм яӏэщи, езы дин дыдэм дежкӏи ар дыдэр хапщэну яужь щихьэ щыӏэ. Диным и кӏуэцӏкӏэ зыгуэр къыхахри, зыгуэрым нэхъ йосэхэри а зэсар, мис ар нэхъ дину, мыдрей зэмысар мыдину, мыбы тетым диныр нэхъ хэлъу, мыдрей зэмысам диныр нэхъ хэмылъу къащыхъуу мэхъу. Абы и щапхъэ сыт? Абы и щапхъэу игу къэкӏыжрэ Ибн Джэузи рахьимэхуллах нэмэз, нэмэзымрэ нэщӏымрэ теухуауэ жиӏарэ. Дэ ди зэманым цӏыху урохьэлӏэ, жиӏэт. Къэбубыдрэ быубэрэжьами нэмэз пхуимыщӏынущ. Ауэ къэбубыдрэ быубэрэжьами нэщӏ иӏыгъыр къимыгъэнэну, хэмышхэну, жерикӏ. Нэгъуэщӏу пщтымэ, нэщӏыр хабзэ хуэхъуауэ, абы хуэдэ щымыӏэ и гугъэу, мис ауэдэу тетси, абы пхутекӏыну. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэу щытмэ, нэхъапэр сыт? Нэмэзрэ, ауэ нэхъапэр икӏэ кърана модрейр хабзэ зэрыхъуам папщӏэ. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ, нэхъ нэхъ ипэӏуэкӏэ ар нэхъ мэжджытым кӏуэнур икӏи нэмэз нэхъ зыщӏынуи, дин нэхъ зезыхьэнуи нэхъ къызытехуэр нэхъыжьхьэра, зи ныбжьыр щӏыпӏэ нэсахьэра, зи ныбжьыр хэкӏуэтахьэра жаӏэу щыта япэм. Щӏалэгъуалэм нэмэз ящӏу мэжджытым кӏуэу ялъагъуу щыту щытмэ, ар хьэдэгъуэдахэу, фэ абы щыфщӏэну зиӏысыр сыт, фи ӏуэхуу хэлъыр сыт жаӏэу мис ауэдэу щыта. Ар къызыхэкӏар сыт? Ар къызыхэкӏар мис ар хабзэ хъуауэ къекӏуэкӏти ара. Мыдкӏэ унагъуэ ӏуэхум теухуауэ къэхьи, мис иджыпсту Дэнэ дей къыщаӏэт псалъэмакъыр етӏуанэ къэшэн, ещанэ къэшэн жыхуиӏэм теухуауэ къащти, хабзэу зытеувауэ дэ дыдейкӏэ щыӏэр зы фӏэкӏа къомышэнрэ нэгъуэщӏ пщӏэну щыту щытмэ, Гуэныхь лэжь, дэни кӏуэ, дауэдэу ищӏэ, ауэ къомышэ. Нэгъуэщӏ жыпӏэу щытмэ, етӏуанэ къапшэ нэхърэ, ещанэ къапшэ нэхърэ, зинэ пщӏэмэ, хьэрэм пщӏэмэ, ар нэхъ тэмэму къалъытэ. Мис ар къызыхэкӏар сыт? Ар къызыхэкӏари зы хабзэ гуэр зытеуващи, ара. Мыдкӏэ Цӏыхубзым, хъыджэбз цӏыкӏум мыхъумыщӏэ гуэр къыӏэщӏэщӏамэ, и щӏыхь теухуауэ, ар ягъэву, ар нэхъ яӏэт, ар нэхъ къыхагъэщ. Ауэ цӏыхухъум ауэдэ гуэр ищӏауэ щытмэ, ар ауэдэу ӏуэхушхуэ къипхын хуэмейуэ, ауэдэуи Абы зимыуфӏеижауэ, зимыуцӏыпӏыжауэ мис ауэдэу нэхъ къащохъу цӏыхухэм. Ара? Ар къызыхэкӏыр сыт? Ар къызыхэкӏыр зы хабзэ гуэр зытеуващи ара? Ара, нэхъ кууи нэхъ утепсэлъыхь хъуну мыбы мыдкӏэ дэ дыдей нэхъ къыщекӏуэкӏыу а иджысту дэ дызыхуейр хабзэра, динра, япэ хабзэ, итӏанэ дин. Е хабзэм, хабзэр диным и пӏэ йоувэ, а хабзэм диным и къалэныр егъэзащӏэ жызыӏэу, жызыӏэу зи щхьэ къэзыгъэпцӏэж куэд диӏэщ дэ. Ахэм щхьэхуэу тепсэлъыхьын хуейуэ къыщӏэкӏын мыбдежым дей ар хедмыгъэубыду. Акӏэ, мис ауэдэу ди адэ, ди адэшхуэ, ди адэжь щыжыфӏэкӏэ, мис фи адэри, фи адэшхуэри, жиӏэурэ япэщӏыкӏэ Нухь алейхи сэлам и хъыбарыр къыхэща. Ауэ Нухь абы ипэкӏэ тепсэлъыхьащи, ар къытедгъэзэжыну. А Нухь и ужь ита, а Нухь и гупым хэта, а Нухь зытета дыдэм тета Ибрэхьим жерикӏи, алейхи сэлам и цӏэр къыхегъэщ Аллаху Тэхьэлэ. Ибрэхьим алейхи сэламыр мыбдеж нэхъыбэу къыщӏыхэщыр Хьэрыпхэм ар дэ ди адэшхуэщ, жаӏэу щыта, абы дыкъытехъукӏыжащ, жаӏэу щыта. Ауэдэу щыщыткӏэ, мис Ибрэхьим зытетар, а фэ фызытетым тетаӏым, къажриӏэурэ, Уэ ма кана минал мушрикин, жиӏэу къакӏуэ а мушрикхэм, гъусэ гуэгъу зыщӏхэм ящыщаӏым ар, жери. Аращи, абы и хъыбарыр мыбдежым дей къыхощ, нэгъуэщӏыпӏэхэм я дей куэду къыхощ Ибрэхьим алейхьиссэлам и хъыбарыр. Дэрикӏи ди нэхъыжьхэм псалъэмэ, лъэпкъ къэскӏэ бегъымбар къыхуагъэкӏуащ, жаӏэ. Дэ хэт дэ ди бегъымбару щытар, жаӏэу щытепсэлъыхьым и дей, Ибрэхьим, жарикӏэ къыхагъэщ, Ибрэхьим алейхьиссэлам. Фэ сыт фи гугъэр, дэ къытхуагъэкӏуа бегъымбарыр хэту пӏэрэ? Зыгуэр зэхэфха? А? Хьэмэрэ Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам жызыӏэн къыфхэткӏэ зыри? Моуэдэхэр фежьауэ фыщыӏэ. Дэ ди бегъымбарыр Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамыра. Ари зы лъэныкъуэ-тӏэ. Ауэ мыкӏэ а жытӏари аращ, ар тӏэкӏуи нэгъуэщӏщ. Ибрэхьим алейхьиссэлам щыжаӏэм и дей, Дауэ, дэ дыдей ар къэкӏуауи, дэ къытхуагъэкӏуауи? жызыӏэу ар фӏэгъэщӏэгъуэн, фӏэауан щыхъу щыӏэ цӏыхум, ауэ фӏыуэ а тхыдэр зыджыжахэм, нэхъ куу хэӏэбэфхэм, нэхъ жыжьэ хэӏэбэфхэм я уедаӏуэу щыщытмэ, зы пэж гуэри хэлъынкӏэ мэхъу. Щытмэ, адыгэр, адыгэр ера, нэгъуэщӏыр ера мы дунейр къызэхакӏухьу, я щӏыпӏэхэр яхъуэжу, ауэдэу къекӏуэкӏа адыгэм я хэку дыдэу ябжыр сыт? Дэнэ щӏыналъэ? Дэнэ дей къыщежьауэ жаӏэ? Тырку. Тыркум дэ, Тырку щӏыналъэм, мис Анадолэ жыхуаӏэ, мис абдейхэращ щыӏэ. Ауэдэу къапщту щыщытмэ, ауэдэу къапщтмэ, абдейхэм дей щыӏащ бегъымбархэр. А Ибрэхьим алейхьиссэлами абдежым дей и хъыбархэр къыщокӏуэкӏ, аращи, ар пэжым пэжыжьэкъым. Аращи, Ибрэхьим алейхьиссэламыр а Нухь и гупым щыщщ, ар зытета дыдэм тетщ жерикӏи, Нухь щытхъу хуэдэура япэрауэ. Абы щытмэ, Нухь алейхьиссэлам и бынхэм ауэдэ цӏыху къащыхэкӏакӏэ, ар Нухь и дежкӏэ пщӏэшхуэщ жиӏэура. Абы щытмэ, Ибрэхьим алейхьиссэлам и цӏэр фӏы защӏэкӏэ къыхощ. Уэ иннэ мин шиатихи лэ Ибрахим. Нухь и шиам щыщщ Ибрахим жери. Шиа. Мис иджыту шиит жыхуэтӏэ. Лӏо абы къикӏыр шиитым? Тӏэ зыгуэрым и ужь ит, зыгуэрым и гупым хэт жиӏэура. Ар а псалъэ Къурӏэным итщ, ауэ Къурӏэным зэритымкӏэ абы зыри къигъэлъагъуэкъым а шиитхэм теухуауэ зыгуэр абы зыкӏэращӏэ хъуну ауэдэу щыткъым, ар псалъэ дауэдэуи къэбгъэсэбэп мэхъу. Нухь алейхьиссэлам иужькӏэ бегъымбар куэд къэкӏуа, Худ, Салихь, нэгъуэщӏхэри. Ауэ ахэр псори мыбдежым дей дегъэху, и гугъу имыщӏу, Ибрэхьим алейхьиссэлам дей занщӏэу къоӏэбэ. Ауэ ар къызэрытщӏар дапхуэдэу зэрыдэтар нэгъуэщӏ аятхэм и дей къыщокӏуэ. Мыбдей Ибрэхьим и дей къыщӏэкӏуар а нетӏэ жытӏам хуэдэ гуэр хэлъу къыщӏэкӏын, мыр дэ ди адэшхуэ щыжыфӏэкӏэ, мис фи адэшхуэ зытетар, жерикӏ къажреӏэ. Нухь, Ибрэхьим алейхьиссэлам, и Тхьэм гу къабзэкӏэ бгъэдэуващ, Из джаӏэ рэббэху бикъэлбин сэлим, е и Тхьэм гу узыншэкӏэ бгъэдэуващ. Яни мис сэ сыкъыпхуэкӏуа, си гур зэӏухауэ, си гур пхуэкъабзэ жиӏэу, мис апхуэдэу Аллаху Тэхьэлам бгъэдэуващ жыпӏэ хъуну, мис ар къикӏыу. Мыбдежым дей зи гур узыншэ, къэлб сэлим жиӏэр и ӏэпкълъэпкъкӏэ узыншэу ара, и гур зэрылэжьэным хуэдэу лажьэу, лъыр къызэрырихуэкӏыным хуэдэу къырихуэкӏыу араӏым зи гугъу ищӏыр, ар диным зэпкърихыну, ар и къалэн, атӏэ диным, диным зэпкърихыр сыт гум илъ теухуауэ? Гупсысэ, гупсысэ теухуауэ, гупсысэ теухуауэ и гур дауэду зэрыщытыр жыхуиӏэр ара гум зэрыхуейр Аллаху Тэхьэлэр. Аращи, япэ дыдэ гур узыншэ зыщӏыр сыт? Цӏыхур езым и щхьэ теухуауэ къащти, мис а щхьэзыфӏэфӏыныгъэ, зыкъыфӏэщӏыжыныгъэ, зыгуэру зыкъыщыхъуныгъэ, мис ахэр хэлъ, хэмылъ. Мис ахэр хэмылъу щытмэ, абы и гур узыншэура? Мокӏэ цӏыхухэм, модрей цӏыхухэм ятеухуауэ пагэныгъэ, фыгъуэныгъэ, фэрыщӏагъ, цӏыхухэр игъэпудыну, нэгъуэщӏыну, ауэдэ гуэр хэлъ, мис ауэдэ гуэр и гум илъ. Мис абыхэмкӏэ зэхагъэкӏ цӏыхум и гур узыншэрэ мыузыншэрэ. Гум и ӏуэхур нэхъ къыщӏыхэщыр гура псоми лъабжьэ хуэхъури, а гур узыншэу щытмэ, адэкӏэ щыӏэну ӏуэхущӏафэхэри узыншэу щытыну, ӏуэху дахэхэри цӏыхум къыбгъэдэкӏыну, алейхи сэлату уэсселами ара щӏыжиӏэр, ӏэпкълъэпкъым зы ӏыхьэ, лы ӏыхьэ хэлъщи, а лы ӏыхьэр зэтет, зэтес хъууэ щытмэ, адрей ӏэпкълъэпкъыр псори зэтет, зэтес мэхъу, ар гуращ жерикӏи. Мыбдей и мызакъуэу нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей къыхощ а Ибрэхьим алейхьиссэлам мис апхуэдэу а гу узыншэ иӏэу зэрыщытар. А гур щыузыншэм и дей цӏыхум ӏуэхум я нэхъ дахэр, хьэлым я нэхъ дахэр къыбгъэдокӏ. Икӏи Ибрэхьим алейхьиссэлам апхуэдэу щыта жыпӏэу щытмэ, щыта. Ауэ мис а хьэлыр, Мис а хьэл дахэр. Абы гъунапкъэ иӏэ, абы зиужьу хэхъуэу сыт щыгъуи щытщ, хэбгъэхъуэфыну, нэхъ дахэ пхуэщӏыфыну. Икӏи Ибрэхьим алейхьиссэламыр Нухь алейхьиссэлам иужькӏэ къэкӏуа пэтрэ, а хьэл теухуауэ, щытыкӏэ теухуауэ Нухь алейхьиссэлам япэ ищыжа жыпӏэ хъунущ. Мис а бегъымбархэм хэт нэхъыфӏыр жыпӏэурэ уахэду щытмэ, Ибрэхьим япэ ибгъэщ, а Ибрэхьим япэ хэт ищыжыр? Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселам. Абы иужькӏэ абы нэхъ дахэжу, нэхъыфӏыжу хэт а хьэлыр зыхэлъар жыпӏэу щытмэ, Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамра, ара езыми жиӏэу щӏыщытар Иннэма буӏисто лиутэммимэ мэкаримэл ахълакъ жиӏэу, сэ Аллаху Тэхьэлам сыкъыщӏигъэкӏуар а хьэл дахэ щыӏэхэр нэхъри езгъэфӏэкӏуэн, нэхъри иризгъэкъун папщӏэщ, жиӏэри. Аращи, ар нэхъ дахэж ищӏа, мис абы щхьэкӏэ езыр нэхъ лъапӏэ хъуа. Инэмыщӏауи, Ибрэхьим алейхьиссэлам теухуауэ хьэнифу щытащ, жери Къурӏэным къокӏуэ. Хьэнифыр Алыхьым Гъусэ хуимыщӏу, гъуэгум темыкӏыу захуэу тетара. Дэ ди диныр икӏи ауэдэ къабзэу хьэниф жери къокӏуэ, ауэ хьэнифием и мызакъуэу сэмхьэ жерикӏи щӏигъужу, а Ибрэхьим зытетам щӏигъужу, а сэмхьэ жери къыпегъэувэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам. А сэмхьэр тыншра, зехьэгъуафӏэра? Иджы а Ибрэхьим алейхьиссэлам и зы хъыбар мыбдежым дей къихьурэ кӏэщӏу. А кӏэщӏыр нэхъ къыбгурыӏуа хъун папщӏэ нэгъуэщӏ аятхэм уеплъыжын хуей, Къурӏэным нэгъуэщӏыпӏэхэм и дей къыщыкӏуахэр ущыгъуазэу ущытын хуей. Ауэ мыбдежым дей итыр пхурокъу зыкъом къыбгурыӏуэну. абы и бгъэдыхьэкӏэу щытам теухуауэ. И адэмрэ и лъэпкъэгъухэмрэ захуигъазэри, Мы фызыхуэлажьэхэр, мы фызыхуэпщылӏхэр зиӏысыр сыт? жери икӏи яжреӏэ, йоупщӏ. Иджы мис а жыӏэкӏэр, мис апхуэдэу и адэми зыхуигъазэу, мыдкӏэ къызыхэкӏа лъэпкъми мис апхуэдэу къехьэкӏ-нехьэкӏ хэмылъу зэрызыхуигъэзэфыр, мис ар къызыхэкӏар жаӏэ, мис а и гур къабзэу, утӏыпщауэ, гушхуауэ, нэгъуэщӏ щыӏэн зэрыхуэмейм пэж дыдэу и фӏэщ хъуауэ зэрыщытым къыхэкӏкӏэ, мис апхуэдэу лӏыгъэ хэлъу абыхэм епсэлъыфащ жаӏэ. Цӏыхур-тӏэ зыгуэр щыкӏуэцӏригъэкӏыфри, зыгуэр щӏыпӏэ щынигъэсыфри икӏи и фӏэщу, мис мыра пэжри, мис мыра дызытетын хуейри, мис мыра дызылъэӏэсын хуейр жиӏэу щыщытым и дей. Ауэ къебэ-небэу, шэч гуэр къихьу, хъуну пӏэрэ, мыхъуну пӏэрэ щыжиӏэм и дей, зыщӏыпӏи нигъэсыф, зыщӏыпӏэ зыгуэр нэзыгъэсыфыр ерыщра. Ерыщ дапщэщ цӏыхур щыхъур ищӏэр щищӏэжым и дейра. Аифкан алихьэтэн дун Аллахи туридун. Пцӏы зыхэфлъхьауэ къэвгупсысауэ Аллаху Тэхьэлам нэмыщӏ нэгъуэщӏ зыгуэр фыхуэлажьэура, фыхуэпщылӏура? Жери икӏи. Яни пцӏым тещӏыхьауэра, фэ езым къэвгупсысыжауэра, щымыӏэ гуэр щыӏэ фщӏауэра? Мыдрейуэ, фэма зэннукум бироббил аламин. Фэ къэзыгъэщӏа, фыкъэзыгъэщӏа дыдэм теухуауэ фи гугъэр сыт? Фи гугъэр зиӏысыр сыт? Ауэдэу а фыкъэзыгъэщӏам фыкъигъэнэн фи гугъэра? Мис дэ мыуэдэу дызэхэтщ, дэ мыра ди зэхэтыкӏэр жыфӏэкӏэ, фэ фи зэхэтыкӏэр ауэдэу къигъэнэн фи гугъэра Аллаху Тэхьэлам? Къывэмыупщӏу, жэуап фимыгъэхьу, дунеягъэкӏи жэуап фимыгъэхьу, ахърэткӏи жэуап фимыгъэхьу. Нетӏэ а ипэкӏэ жытӏари ара, дэ зэхэтыкӏэ гуэр диӏэ хъуащи, нэгъуэщӏ зыри дыхуейкъым, жаӏэу зэхэт. Фэ фыхуей фыхуэмейра? Фэ фыкъэзыгъэщӏыжар Аллаху Тэхьэлэ езыр хуей, мы фи зэхэтыкӏэм хуейкъым мыуэдэ зэхэтыкӏэм. Аращи, фэма зэннукум бироббил аламин, фи гугъэ сыт Аллаху Тэхьэлэм теухуауэ жери. Адэкӏэ кӏэщӏу кӏуэцӏрокӏ зори а хъыбарыр умыщӏэу щытмэ, и пэжыпӏэри къыбгурымыӏуэнкӏэ хъун. Абы иужькӏэ уафэмкӏэ дэплъейри вагъуэм еплъри, Сэ сысымаджэщ, жиӏащ Ибрэхьим алейхьэссэлам. Арати, модрейхэр я щӏыб къагъазэри ӏукӏыжащ, жери. Абы хъыбар иӏэ, дауикӏи, иджыту жытӏам. Лӏо ар щӏыжиӏар икӏи, мохэр щӏыӏукӏыжари здэкӏуари дэнэ? Хэт зыщӏэр? Иӏэ, фыкъыхыхьэ. Нтӏэ, нтӏэ, гьид гуэр яӏэт, махуэшхуэ гуэр яӏэти, абы дэкӏынухэти, Ибрэхьим алейхьэссэлам абы дэмыкӏын папщӏэ сымаджэщ, жиӏащ, сэ сынэкӏуэфынукъым, сымаджэ си гу къыдэжкъым, сынэкӏуэфынукъым, жиӏащ. Ауэ вагъуэхэм щӏеплъар сыт? Вагъуэхэр къыхэщрэ? Вагъуэмрэ сымаджэныгъэмрэ сыт зыхуэӏуэхур? А? Вагъуэм уеплъмэ, сымаджэ ухъурэ? А? Абы я зэманым вагъуэм еплъурэ вагъуэмкӏэ зэхагъэкӏ щыта куэд. Мис иджыстуи щыӏэ вагъуэм еплърэ абы я зэхэтыкӏэ, я къэунэхукӏэм теухуауэ, модэ къэхъуну, модэ къэхъунукъым жаӏэу зэрыщытым ещхьу. Мис ар ӏейуэ яӏэу щытащ жаӏэ. Езыбэхэм тӏэкӏу я зэхэтыкӏэм иригъэщхьу, абыкӏэ зыгуэр къыгурыӏуа хуэдэу зищӏри, сэ сыныдэкӏыфынукъым, жиӏащ жаӏэ. Ауэдэ, ауэдэ зэпкърызыха щыӏэ. Языныкъуэм цӏыхур-тӏэ щыгупсысэм и дей доплъей. Лӏо щӏыдэплъей фи гугъэ? А? Цӏыхур щыт щӏыдэплъей сыт щыгупсысэну щыхуейм дей? Хьэуэ, узытригъауэраӏым. А? Е йоплъых, е доплъей. Ар къызыхэкӏыр-тӏэ цӏыхур гупсысэн щхьэкӏэ илъагъур нэхъ мащӏэу щытыхукӏэ, и гупсысэр нэхъ мэлажьэ. Ара? Мис иджысту фэ къомыр фызолъагъури, сэ си акъылыр тэмэму лажьэм, ауэ фызмылъагъу, фызмылъагъу хуэдэу сощӏри сыпсалъэу аращ. Абы хуэдэ, мис апхуэдэу дэплъейри, Гупсысащ Юрэ. Гупсысри, итӏанэ жиӏа, Сысымаджэщ, жери. Мис ар жысӏэу щытмэ, мыбы хэкӏыпӏэ иӏэнущ, жери. Абы иужькӏэ тепсэлъыхьыну, дауэ зэрыщымыту, хьэ жиӏа, хьэ пцӏы иупса, хьэ пцӏы ӏэщӏэкӏа бегъымбарым, жиӏэнкӏэ хъуну цӏыхум, ауэ абы зыгуэр иӏэщ, зэпкърыхыкӏэ гуэр. Ар щыжиӏэм, абыхэм я щӏыб къагъазэри, я щӏыб къыщӏагъэзами и щхьэусыгъуэр жаӏэ, абы и узыр мыбы убгъэдэт хъунукъым, мыбы убгъэдэс хъунукъым, мыбы дыкъицӏэлэну, мыбы зыгуэр къыдищӏэну жаӏэу, мис ауэдэ гуэр яжриӏауэ жаӏэ. Мис абы къыхэкӏкӏэ псынщӏэу ӏукӏыжахэщ. Арат Ибрэхьим алейхьиссэлам зыхуейр икӏи и закъуэ къэна иужькӏэ абыхэм я тхьэнэпцӏым и дей щӏыхьэри, Ахэм епсалъэу щӏидзащ. Ахэм епсалъэу щӏидзащ, жери, мыбдежым дей кӏэщӏу ара къыщыкӏу. Захуигъазэри, Ала тэӏкулун, жиӏащ. Хьэ фымышхэрэ, жери икӏи. Лӏо яригъэшхынутэр абыхэм. А тхьэнэпцӏхэм хуагъэтӏылът абы шхын гуэри. Зэманкӏэ бгъэдагъэлъти, мис иджы шхыным, ерыскъым берычэтыр къыхыхьази, къэтщтэжынти тшхыжынщ, жаӏэу мис апхуэдэ гупсысэкӏэ яӏэт. Арати, мыр къыщыфхуэхьакӏэ хьэ фымышхэрэ, жиӏащ. Адэкӏэ жеӏэ, Ма лакум ла тантикъун, хьэ фымыпсалъэрэ, зыри хьэ жывмыӏэрэ, жери. Зыри хьэ жывмыӏэрэ, жери. Ауэдэрэ Ибрэхьим алейхьиссэлам нэхъри зыкъигъэгубжьыжурат, жаӏэ, абыхэм теухуауэ. И лъыр къыщӏигъаплъэт, жаӏэ. Хьэ фымыпсалъэрэ, хьэ фымышхэрэ, жери. Абы иужькӏэ зыкъишэщӏри жиӏа еминымкӏэ, бил-емин. Еминыр сыт? Ижьымкӏэ. Ижьымкӏэ зыкъытришащӏэри, зэтрикъутащ мо тхьэнэпцӏыр. Мохэр къэкӏуэжа, ди шхын тӏэкӏур къыщӏэтхыжын дыкӏуэнущ, жари икӏи, щӏыхьэмэ, зэтещэщауэ, зэтекъутауэ зэхэлъщ. Мис абдей хэт зыщӏар, хэт сыт къэхъуар, жари щӏэупщӏэу щӏадзри, мыпхуэдэу мыбыхэм тепсэлъыхьу дэ зы щӏалэ гуэр зэхэтха, Ибрэхьимкӏэ еджэу, жари икӏи, псынщӏэ ӏейуэ къафшэ, жари икӏи ирашалӏащ. Мис абдей аргуэру иджы езыхэм къопсалъэ. Фэ езым фщӏыжам, фэ езым фыухуэжам, дауэ фызэрыхуэлажьэри фызэрыхуэпщылӏыр, фэ езым фщӏыжам? Цӏыхур езым ищӏам хуэпщылӏыжыну дауэ къыпщыхъурэ? Цӏыхур зыхуэпщылӏынуми зыхуэлэжьэнуми хэт? Езыр зыщӏара? Зыщӏара? Уэ пщӏам ухуэлэжьэжыныр хьэдэгъуэдахэщ. Аращ щӏыжиӏэр, Уаллаху халакъакум, Алыхьра фыкъэзыгъэщӏари, мы фщӏар къэзыгъэщӏар икӏи Алыхь Тэхьэлара, абы хьэ фыхуэмыпщылӏыр, жери. Адэкӏэ кӏэщӏу абдежым деж жаӏэнури нэгъуэщӏынури иуха иужькӏэ нэгъуэщӏ зыри къащыхуэмынэм, жаӏар сыт? Зыхуэкӏуэр сыт? ӏэштӏымым хуокӏуэ. Арати, къалу бну лэху буньянан фэӏэлкъуху фил джэхьим. Пэшхьэкум хуэдэу ину фыухуэ, абы и кӏуэцӏым мафӏэшхуэ ифщӏыхьи, абы хэвдзэ, жари икӏи ауэдэ унафэ ящӏа. Ибрэхьим алейхьиссэлам зыгуэр ящӏыну мурад, зыгуэр иращӏэну мурад ящӏати, езыхьэ я щхьэ ехьэхауэ къэнащ, жери икӏи ар икӏи нэгъуэщӏыпӏэ дей къыщокӏуэ абы и кӏэухыр. Иджы кӏэщӏу а Ибрэхьим сэ сымаджэщ жиӏам теухуауэ абы тӏэкӏу тепсэлъыхьыжынщи, нэдгъэсын. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и псалъэу щыӏэ. Ибрэхьим алейхи сэлам щэ фӏэкӏа пцӏы къыӏэщӏэкӏакъым, жери, пцӏы псалъэ жиӏакъым, жери. Тӏур Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ ищӏащ, жиӏа. Зыр абы щыщу сэ сымаджэ зэрыжиӏаращ, нетӏэ блэкӏара. Етӏуанэр, мис а хэт мыхьэр мыбы езыщӏар жаӏэу а къыщеупщӏым щыгъуэ, я нэхъ инра, я нэхъыжьра зыщӏар жери икӏи жиӏауэ щыта. Сэракъым зыщӏар, мобы ищӏащ, жиӏэу. Ещанэр и щхьэгъусэ Сарэ и гъусэу зыщӏыпӏэ кӏуауэ а здэкӏуам лей зехьэ залым щӏэс мыбы, цӏыху залым. Нтӏэ, ауэдэ щыӏэти, а Сарэм къыщӏэупщӏати, мыр си щхьэгъусэм, атӏэ си шыпхъущ, си шыпхъущ зэрыжиӏар, жи, и щхьэгъусэ пэтрэ. Мис а и щыр. Сысымаджэ, сысымаджэ зэрыжиӏар, япэрауэ, Алыхьым и цӏэкӏэ ауэдэу ищӏащ, жеӏэ тӏур. Зыр сымаджэрэ адрейр. Нэхъ инра зыщӏар жиӏэу. Ещанэм теухуауэ ар Алыхьым и цӏэкӏэ ищӏауэ жиӏэм, атӏэ езым и щхьэ ӏуэху гуэри хэлъти, ар нэгъуэщӏу къещтэ. Ауэ щӏэныгъэлӏхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мы пцӏы жыхуиӏэр уеплъмэ пцӏыуэ, мыкӏэ зэхэзыхым, зылъагъум. Ауэ жызыӏэм нэгъуэщӏ къригъэкӏыу, мис ауэдэу щытуращ щыӏэм, пцӏы дыдэу щыткъым. Абы зэреджэр сыт? Щӏагъыбзэ, щӏагъ, и щӏагъым зыгуэр щӏилъхьэу ара. Мис ауэдэу яжриӏауэращ жаӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам. Мис а сысымаджэ зэрыжиӏар псалъэм и хьэтыркӏэ, сыт абы езым хилъхьэфынур пцӏы имыупсу? Игукӏэ сыт абы си гур сымаджэ, мы къекӏуэкӏым теухуауэ, мы фи зэхэтыкӏэм теухуауэ? Мис ар тэмэмӏэ? Иджыри сыт? Си гур щӏоуз. Ари сымаджэ зи гур узыр икӏи. Мыкӏэ нэхъыжь, я нэхъ инра зыщӏар, а сэраӏым зыщӏар жыхуиӏэр. Сэраӏым зыщӏар жиӏэм, атӏэ я нэхъ инра зыщӏар жыхуиӏэр. Абы дауэ фызэреплъыр? Къригъэкӏауэ пхужыӏэну сыт? А? Сыт а нэхъ иныр? А? Ара жыпӏэну? А? Ну, абы икъутащ, жиӏахэр. Уэра зыкъутар жаӏэу къеупщӏати, мо иныжьра зыкъутар, жиӏащ. А? Нтӏэ, цӏыхур, цӏыхур щаукӏын гуэр епшэрэ къаукӏауэ щытмэ, ар, ар зыукӏар хэт? Зышара хьэмэрэ здашара? Мис абыкӏи, абы и лъэныкъуэкӏи къапщтэ мэхъу ар, мис езыхьэм, езыхьэра зи лэжьэжыр жиӏэ хуэдэу, езыхьэра зи лэжьэжыр жиӏэу. Си шыпхъущ щӏыжиӏар теухуауэ сыт? Динкӏэ си шыпхъу жиӏэурэ. Ауэ сыт апхуэдэу щӏыжиӏар фи гугъэ? И си щхьэгъусэ жиӏамэ сытыт къэхъунутэр? Лей нэхъ къыщӏытехьэну сыт? Сыт хуэдэ хабзэ къекӏуэкӏт? Си щхьэгъусэ жиӏатэмэ, яукӏынут жаӏэ Ибрэхьим. Е игъэкӏыж, мыр уэ щхьэгъусэ пхуэхъуну къыжраӏэнкӏэ хъунут, е яукӏынкӏэ хъунут. Ауэ си шыпхъу жиӏамэ, нэгъуэщӏ зыгуэру ӏуэхум еплъынут. И шыпхъуу щытмэ, тӏэ къатшэ хъуну жаӏэну. Ауэ ар къамышэн щхьэ, абы зэран къыхуэмыхъун щхьэ, нэгъуэщӏ зыгуэри Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдилъхьа а цӏыхубзым. Ауэ езы Ибрэхьим алейхьиссэлам къыхэкӏын щхьэкӏэ а ӏуэхум моуэдэу жиӏэн хуей хъуа. Ауэ къригъэкӏар сыт? Къригъэкӏар динкӏэ си шыпхъу жиӏэура. Зыхудощӏыж дерсыр икӏи абы псори зыхуэкӏуэжыр дыкъызэджа аятхэм бегъымбару щыӏам я диныр зы. Сыт хуэдэ дин? Ислъам дин. Ислъам диным къидгъэкӏыр я нэмэзи, я нэщӏи, нэгъуэщӏи зэхуэдэу щытауэра, атӏэ и лъабжьэр зыуэ щытащ жиӏэурэ. Сыт и лъабжьэр? Аллаху Тэхьэлам хуэжыӏэщӏэу, нэгъуэщӏ гъусэ хуомыщӏу абы утетыныра. Мыкӏэ Ибрэхьим алейхьиссэлам пщӏэшхуэ иӏэу зэрыщытар, Аллаху Тэхьэлэ къабзэу зэрыбгъэдэтар, уеблэмэ а мафӏэм хадзэну ирашэжьауэ щашэм Джибрил алейхьиссэлам къыхуэкӏуэри зыгуэркӏэ зыгуэр ухуэныкъуэ къыщыжриӏам, къыщеупщӏам, Уэ зыкӏи сыпхуэныкъуэкъым, жиӏащ жаӏэ, ауэдэу къокӏуэ. Ауэдизкӏэ и гур къабзэу Аллаху Тэхьэлэм бгъэдэтт. Мыкӏэ пцӏым я нэхъ ӏейри, пцӏым я нэхъ ӏейр Аллаху Тэхьэлэм пцӏы теплъхьэнра, мыбдежым де абы и щапхъэу къакӏуэр Аллаху Тэхьэлэм гъусэ иӏэ, нэгъуэщӏ тхьэнэпцӏ щыӏэщ, жиӏэнра цӏыхум. Акӏэ мис ауэдэу а Ибрэхьим алейхьиссэлам мис ауэдэ гузэвэгъуэм хэта иужькӏэ, ауэдиз гъэунэхуныгъэм кӏуэцӏрыкӏа иужькӏэ Аллаху Тэхьэлэр куэдкӏэ къыхуэупса абы. Ар иужькӏэ къэкӏуэну. Ауэ къызэрыхуэупсам и нэхъ ин дыдэхэм ящыщщ абы иужькӏэ къэкӏуауэ хъуа бегъымбару абы и лъэпкъ, абы и кӏуэцӏым къригъэкӏа ар фӏыгъуэшхуэ. Ара зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри и псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Ва саллаллаху ва саллам аля набийна Мухьэммэд вальхьэмду лиллахи раббил аламин.